Skipta skoðanir mínir einhvern mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Leggur þitt á mörgum til að gera beðið betri stað. Er þetta eitthvað sem Guðmundur Þórðarsson, Guðmundur Tóta, tónlistarmaður og knattspyrnumaður og góðvinur. Velkomin 24/7. Takk fyrir að leiða mér að koma. Já, bara gaman að fá þig. Við höfum nú rætt oftar en ekki saman hina á þessa hluti, þannig að ég hlakka til að spjalla við þig. Heldur betur. En ég vil byrja á þessu, botnaði þetta, fótbolti er. Já. Nú get ég náttúrulega bara að tala svona út frá persónulegum nótum. Fótbolti hefur náttúrulega verið svolítið lífið mitt og svo máli líka fótbolta svolítið við lífið sjálft, sko. Þetta er svona ups and downs og hefur verið hansi áhugavert ferðalag hjá mér persónulega. Maður var náttúrulega með og ég hefur haft rosalega svona háleit markmið sem hafa ekki alltaf gengið upp og mér finnst svona að vera hægt að færa það yfir í lífið líka. Þannig að, já, svo svona verður maður held ég að minna sig á það að fótbolti er líka leikur og ég hef stundum gleymt því svona einhvern veginn aðeins og einhvern veginn tekið þessu kannski aðeins of alvarlega en svo reynir maður alltaf að finna eitthvað jafnvægi í því. Ég myndi segja að kannski því miður þá hefur eiginlega fótbolti verið svolítið líf mitt, sko. Því miður? Já, það er bara þannig einhvern veginn, sérstaklega held ég þegar maður flytur erlendis að maður svona, þú veist, einangra svolítið og þetta er náttúrulega mikil samkeppni og mæta inn í mismunandi klefa, það getur bara verið erfitt og þér er misvel tekið og meðan maður svona leggur allt í sölurnar að þá er ansi stutt í að svona lendi í vonbrigðum í raun og veru, sko. En á sama tíma eru þetta rosalega áhugavert að fara í gegnum þetta ferðalag að leggja allt í sölurnar og reyna bara allt hvað maður getur til að verða eins góður og maður getur. En þá hef ég samt, sko, upplifað svona á mínum ferli að það hefur oft verið svona, ég vil að vera með nánast of háleit markmið að þá verður maður fyrir einhverjum vonbrigðum og ef maður er of, allavega eins og ég upplifað, ef ég er of einblíndur á að ég sé bara fótboltamaður að þá er einhvern veginn, þá er maður svo brothættur. Skilur hvað ég meina? Að já, maður bara titlar sig sem hennan fótboltamann og er gjössalega bara frá því maður var 5 ára, þá hefur maður bara dreymt að verða atvinnumaður, svo heppnast það og eflaust var ég með eitthvað svona glansmynd af því og ég hef ekki persónulega þekkt eitthvað náinn sem hefur orðið atvinnumaður í fótbolta, þannig að maður svona hafði kannski engan náinn til að leita í og fá ráð, hvað væri best að gera. Þannig að ég allavega upplifði þannig að, þú veist, bara þegar ég var 6 ára, skilur, að kom bíll og ég ætlaði bara undan honum að ljósastöðina því að þá bara hlaupa undan honum að ljósastöðina því að þá er ég atvinnumaður í fótbolta, skilur, maður er alltaf bara að hugsa þetta og svo fattar maður, skilur, að maður er eldri að þá einhvern veginn bara lífið er svo miklu meira enn fótbolti en á sama tíma auðvitað frábært og ég fengi magnaðar upplifanir í gegnum fótboltan en kannski eins og ég gerður, ég er bara svona félagsvera og vill vera að gera ólíka hluti og eflaust svolítið kreatífur líka að þá hefur þetta verið stundum já, svona stutt í þessi vonbrigði sem maður hefur svo kannski ekki alveg vita hvernig maður á að díla við. Þannig að fótbolti þetta er náttúrulega svolítið erfitt fyrir mig að svara þessu, sko. Maður vill auðvitað halda þessu sem einhvern leik en þetta hefur orðið bara lífið mitt í raun og veru og allt snúist í kringum fótboltan og missa af, þú veist, útskriftum, missa af brúðkaupum, ammælum, öllu þessu og þá að lokum þetta svolítið orðið bara lífmanns sem maður er að setja, já, bara hjarta og sál í þetta og já, ég held ég hafi upplifað þetta svona svolítið þannig á tímabilum hefur maður bara hugsað, þú veist, af hverju er í þessu og það er bara erfið spurning, sko auðvitað elskar maður sjálfan leikinn en svo mætir maður á æfingu kannski 3 tíma á dag og 4 tíma á dag og svo er restin ertu í rauninni að reyna að finna eitthvað að gera og ég hef alveg oft átt erfitt með þann tíma án þess að ég hafi nokkuð tíma mist mig í ykkur að vitleysu nema kannski að kaupa skó eða eitthvað, eða skilur en þá hefur þetta samt oft verið fyrir mig bara einmannalegt og þungt, sko. Þannig að áhugavert samband við fótbolta því að svo elska ég alltaf leikinn. Þú veist, ég finn það bara eins og núna heim í fríi að mér langar alltaf út að sparka, sko. En ef maður er erlendis og kannski nýfluttur í nýtt land, ekki búin að mynda tenginga við fólk á kannski ekki marga vini þar að þá er þetta oft svona svolítið dauður tími sem að allavega persónulega ég hef alveg átt erfitt með bara að díla við að vera einhvern veginn ekki bara þungur þá þess fyrir utan þó að ég mæti alltaf hress og skemmtilegur á æfingar en þá er það bara því að mér finnst svo gaman í fótbolta en svo kom alltaf hinnir
20 tímanir sem hafa verið svona krefjandi fyrir mig, en aftur auðvitað hef ég fengið ótrúlegar upplifanir í gegnum fótboltan sem ég er gríðarlega þakklátur fyrir, og þetta hefur verið mjög áhugavert ferðalag svona allavega inn í sjálfum mér sko, og kennt mér helling á sjálfan mig að vera svona mikið einn og einhvern veginn hugsa sjálfan mig, og maður hefur kynnst sjálfum sér vel. Þannig að já, þetta var mjög erfið spurning, en ég held ég á svona á svarin eins og ég lofi gat sko. Við tölum einhvern með þess að, þú veist, glansmyndir og atvinnumæður og kannski að það verið erfitt að leyfa sér að finnast fyrir erfitt að atvinnumæður, en þú veist, þetta er náttúrulega ekkert grín eins og segir að kynnast öðru fólki, og það er ekkert allir eins góði vinur hann úti og ert í heima með einhverjum í liði, og þú veist, þú ert ekki með fjölskylduninni og það sinni bara einn gaur sem ræður hvort þú spilar eða ekki, þannig að, þú veist, og þetta er bara lífið þitt, skilur við, sérstaklega ert ekki með eitthvað annað, þannig að það getur bara verið töff að vera í atvinnumæður, sko. Já, og ég get alveg viðurkennt það, mér hefur bara þótt það mjög erfitt oft á tíðum, og þú veist, það er svo mikilvægt fyrir mig samt persónulega að minna mig á allar góðu stundina sem maður hefur átt í gegnum fótboltan, og náttúrulega frábær tækifæri að fá að kynnast nýjum löndum, nýri menningu og allt það, en sko að lokum held ég bara að sé rosalegt svona próf fyrir einstaklingin að vera svona mikið einn, og ég held að séu margir sem að upplifa það, og svo þú veist, eins og við erum að tala um þessa glansmynd, kannski hefði ég upplifað þetta öðruvísi ef ég hefði náð drauminn og komist í ensku úrvalsdeildina. Ég veit það ekki alveg, kannski, af því að þá kannski ertu farin að þéna meiri peninga, þú hefur meira frelsi til að leyfa þér ákveðna hluti eða hvernig svo sem það er. En að lokum ertu samt alltaf, sé ég allavega alltaf þessa einveru sem að mér hefur oft þótt erfið, og ég hef auðvitað átt félaga í liðunum sem ég reyna að fara út í kaffi með og allt það, en að lokum held ég sem manneskja þá maður svolítið háður að fá hlýju frá sínu nánustu aðilum, og þú einhvern veginn alist upp í kringu vinina, kringu fjölskylduðina sem þú ert allt í einu svo búin að kveðja, og svo kannski ferðu þau einmitt eins og við talum á þessar æfinga 3-4 tíma á dag, og svo er það restin af deginum sem þú þarf svolítið að finna út úr hvað þú vilt gera við lífið þitt. Ég hef blessunarlega haft tónlist sem svona minn besta vin einhvern veginn, að fara bara að semja lag og æfa mig í því og púsla saman texta og svoleiðis, þannig að það hefur verið frábært, en að lokum þá er oft stutt í einhvers konar smá heimþrá og allan þennan pakka sem að fylgi því. Þannig ég held að það sé svona besta leiðin mín til að svara því að þessi glansmynd er, þú veist, ég veit ekki, mér finnst það bara að vera, ég er alltaf ekki sammála henni, ég hef ekki upplifað þetta þannig, þó svo að aftur ég er þakklátur fyrir þær upplifanir sem ég fengi í gegnum fótboltan. Þannig að þetta er já. Algjörlega. Hvernig, því ég veit að hvernig hefurðu tekist á við þá erfiðleikana? Ertu bara að fara sjálfur í gegnum þetta, eða notar einhverja aðferðir, eða hvað hefurðu, hvernig dílar maður við sjálfa sig í svona erfiðleikum? Sko, já, ég get alveg verið opiskár með það, þú veist, það var þarna tími þegar ég er 25 ára, þar sem að ég bara svona einhvern veginn, ég fann bara að þetta var ekki orðið eðlilegt lengur, hvernig mér leið oft, sko. Og þá byrjaði því bara að tala við þjálfara minn, ég sagði bara við hann að, þú veist, ég væri bara þungur, og ég eflaust hefði verið hægt að greina með eitthvað þunglindi á þeim tíma, sko. Þó að það er það sem er svo skrítið, að ég er alltaf frekar léttur og hress, og ég held að það sé bara einhver partur af mér, ég vil gefa af mér til annara, ég vil mæta í klefan og vera, þú veist, high five, jákvæður og allt það. Og það er held ég það sem var svolítið erfitt fyrir mig að kyngja, var það sko að mér fannst alltaf gaman að koma inn í klefan, mæta á æfingar, vera í fótbolta, en svo var þetta bara svo mikill tími, einhvern veginn og stór, þú veist, ég man til dæmis eins og tímabili þegar ég var í Svíþjóð, þá var kannski planað eitthvað 2 daga frí af æfingum, og ég fekk bara svona kvíða einhvern veginn yfir því að hafa 2 daga frí, af því að ég fór bara svona hugsa, hvað á ég að gera við þessa 2 daga, en að, þú veist, ég fór bara að sjá fyrir mig bara, shit, ég verð einn líklega allan tíman, en auðvitað ég gerði, eins og ég sé þetta allt hvað ég gat til að mynda tengingar, ég átti fína félaga í liðinu, en þeir voru kannski að fara í ferðalag eða fara heim til sín, eða
hvernig svo sem það var, ég gat kannski ekki bóka flug, farið heim til Íslands á 2 dögum og allir þessi pakki, þannig ég mjög þakkláttur fyrir, ég hafði það hugrekki bara að labba inn til þjálfarans og segja bara, þú veist, þetta orðið svolítið langur tími hérna sem að ég upplifa bara svona frekar þungt tímabil utan fótboltans, ég vissi ekki alveg hvað þetta var, ég skildi þetta ekki alveg og blessunarlega tók hann því bara rosalega vel og ég held að liðið sem ég var þá hjá í Svíþjóð þeir séu komin svolítið langt í svona bara svona að hjálpa einstaklingnum í raun og veru, að þeir horfi ekki bara á þetta sem eitthvað liðsbatteri, heldur eru bara að reyna að láta hvern og einn einstakling blómstra, þannig að hann var bara, tók þessu virkilega vel og setti mig í samband við klínískan sálfræðing sem að mér fannst hjálpa mjög vel að því að sko oft maður þá sendur til einhvers íþróttasálfræðings en þetta snerist í rauninni ekkit að þú veist, mér vantaði einhvers konar þjálfun í hvernig ég ætti að einbeita mér að sendingunni á æfingum eða þetta snerist í rauninni ekkit fótbolta sem slíkan, þar fannst mér alltaf gaman en þess fyrir utan var bara einhvern veginn eflaust leiddist mér bara, þú veist, þegar maður hugsaði þetta tilbaka sko, en ég var sem sagt í sambandi við þennan mann í 3 ár, tölum saman eflaust einu sinni í viku og þetta var þetta svo orðið bara svona samband okkar á milli þar sem við vorum farnir að kasta alls konar hugmyndum á milli og ég var farin að tala bara miklu meira heldur en akkurat þessa erfiðleika kannski sem ég var að díla við þarna og þannig að ég, eins og ég segi, ég mjög þakkláttur fyrir að ég hafði allavega það hugrekki bara rétt upp hendi og bara þetta búið að vera svolítið mikið fyrir mig og ég í rauninni eins og ég segi, vissi ekkert af hverju að því að auðvitað upplifum maður þessi svolítið svona vanþakklátan sko, að þú veist, ég einn að upplifa drauminn í að spila með toppliði Svíþjóð og það mæti fullt af fólki á völlin og mér gengur frábærlega, af því að það gekk frábærlega á vellinum sko. Þannig að það var svolítið sérstakt sko, en við náttúrulega köfum alveg djúpt sko og það var svona hitt og þetta sem að kannski maður hefði getað gert betur bara einfaldlega til að halda sér svona heilbrigðari eða jákvæðari í hausnum. Ég held að það sé svona besta leiðin til að útskýra, þannig að það var allavega mín leið að svona eftir að hyggja ótrúlega þakkláttur fyrir að ég þorði að segja bara þjálfarnum mínum að þú veist, það er bara erfitt, ég er bara búin að vera þungur og ég veit ekkert af hverju og kannski hann sagði svona að hafa skynjað það eitthvað en mér fannst ég samt aldrei sína eins og ég segi í klefanum með á æfingum að því að mér fannst alltaf gaman í fótboltanum þannig að fyrst þegar komið þangað sko þá var það þannig að ég bara þorði að fara til hans og segja honum og ég vissi í rauninni ekkert hvað það myndi leiða af sér sko, en ég ákvað bara að gera það því að mér fannst þetta ekki eðlilegt og ég nennti ekki að vera svona eitthvað áfram sko. Það er þöglega alveg hurugítið þess maður. Já, þetta var erfitt sko, af því að maður hugsaður auðvitað sko, er þetta að fara að koma niður á mér, er þetta að fara að koma niður á ferlinum, allir þeir punktar sko, en veist, ég hef sem betur ferildi líka sko, alltaf verið frekar svona óhræddur við að bara tala mína tilfinningar og hvernig mér líður við vini mína eða hvernig svo það er og ég held að sko það hjálpi manni því að maður myndar einhvern veginn dýpri tengsl held ég líka við aðra ef maður bara svolítið þorir sko, bara að vera einlægur og opinskár þó að maður þurfa sjálfsögðu að passa sig líka en ég held að svona með tímanum þá læri maður kannski inn á hverju vinni sínu hverju ekki og ég var átti gott samband til dæmis við þennan þjálfara þannig að ég allavega treysti mér til að fara til hans og bara svona eins og ég segi þorði því og bara þakkláttur fyrir að hann eins og mig grunaði reynda líka hann tók bara vel í það og bara ég fekk þá hjálp sem að ég þurfti að halda í raun og veru sko. Það var alveg tvennt sem langaði til að grípa hefðirðu viljað vera með minni kröfur að sjálfar og stefna á okkar læra þú talar áðan skilurðu ég var aldrei sáttur eða þú veist ég stemdi svo hátt. Já, ég veit það. Nei, ég held ekki, þú veist, þegar ég horfið tilbaka það sem að kannski ég ímynda mér í dag að hefði verið betra, þú veist, af því að núna finnst mér, þú veist, bara til dæmis þetta plattform fyrir mig, vonandi ykkur ungu fótboltastrákar að hlusta, það sem að ég hefði viljað gera var hins vegar að sko tala við fólk sem að þekkir þetta. Ég fer svolítið bara svona, hvað segir maður, út í blindan sjóin, eða segir maður ekki eitthvað með þannig á íslensku, að ég vissi í rauninni þannig laga ekkert hvað ég var að fara út í og hef engan svona náinn sem að þekkir þetta. Ég hefði eftir á hyggja sem svona 21 árs að því ég fer út til 19 ára erlendis og
þá hefði ég viljað vera eins forvitnari en það svo rosalega auðvelt auðvitað að segja það eftir á því á þeim tíma en maður bara svolítið Vissi maður bara ekki, maður bara vissi ekki betur sko. En ég myndi klárlega mæla með því fyrir ungan leikmann í dag að það eiginlega svona það sem ég hefði viljað gera betur af því að ég held þetta mun aldrei ganga ef þú ert með eitthvað lág markmið sko, eða þá myndi ekki komast langt. Þú verður að vera með einhvers konar pínu svona brjálaði, sérstaklega held ég frá Íslandi. Það er bara erfitt að komast frá Íslandi og kannski ekki eins mikið hort á, ef við tölum bara fótboltalega séð, á þá deild og allt það. Að þá held ég þú þurfir að vera með smá svona geðveiki í þér hvað varandi markmið til að ná langt sko. Og en þú veist, en eins og ég segi, það er líka, þá er svo stutt í vonbrigðin sko. Já, og líka kannski maður fyrir að taka svo alvarlega. Akkurat, og ég held að ég hafi svolítið lent þar að þá mér finnst eiginlega best að orða það þannig að þá skilgreindi ég mig eiginlega bara of mikið sem fótboltamann og fótbolti fekk bara svolítið að ég veit ekki hvernig maður segir á íslensku defæna hver ég var eða hvernig mér leið. Ég Guðmundur, ég fótboltamaður. Já, basically. Bara var endurspegluð þar. Já, bara algjörlega. Og svo lærði maður einhvern veginn sko að þú veist, það var stundum, og ég fattaði það eiginlega sjálfur sko, það var stundum ekki eðlilegt sko, ef ég tapa á æfingu þá gæti ég verið bara allan daginn bara einhvern veginn ómögulegur sko. Og svo hugsaði maður kvöldi bara, býtu, í hvað fór þessi dag? Bara að vera pirraður að því ég tapa á æfingu. En skilurðu, sem þú veist, alveg geggjað sko, þú átt að vera með keppniskap á æfingu og þú átt að vera með keppniskap í lífinu að vilja ná langt sko, en ég þurfti að læra einhvern veginn að skilgreina þetta svo þegar ég er búin á æfingu, þá ætla ég samt að vera bara, hey, þú veist, áfram gakk sko, eða þú veist, glaður eða whatever sko. Sem kemur svolítið að seinni punktur sem ég vil nefna við þig, hversu mikilvægt er að hafa eitthvað meðfram fótboltanum, þú veist, þú áfist að vera bara ólinn í fótboltanum að þú hengið þína sjálfsmynd á það. Sérstaklega kannski einn komin í atvinnumennsku, hversu mikilvægt er að hafa eitthvað eins og söngin eða eitthvað til hliðar sem þú hefur áhuga á líka? Já, sko, fyrir mig persónulega, mér finnst alltaf að vera svolítið svona við þá sem ég tala við þetta, mér finnst að vera svolítið svona deildar meiningar einhvern veginn það, en ég er allavega þannig gerður að ég hef bara ekki gaman af fótbolta lengur ef ég er að pæla í fótbolta allan daginn og að hugsa allt hvað ég geri út frá fótbolta. Þannig að fyrir mig hefur verið rosalega mikilvægt að hafa einmitt tónlist og ég hef alveg pælt í því að þú veist, vera að læra eitthvað með þessu eða hvernig svo það en kannski aldrei fundið það sem ég svona virkilega vilja læra. Þannig að blessunarlega, skilur, þá hef ég alltaf bara fyrsta sem ég geri ef ég fer í nýtt lið, það er bara ég fer út í næstu gítarbúð og kaupi gítara því að það gefur mér einhvers konar bara break frá, þú veist, frá því að vera að pæla allan daginn í fótbolta. Það sem hefur kannski verið öðruvísi fyrir mig er að tónlist er kannski svona aðeins meira fyrir allra augum. Þannig að stundum hefur maður fengið eitthvað svona, hvað er þessi gæi eitthvað í tónlist? En svo hefur maður verið að spila með mönnum á háu leveli sem hafa kannski bara verið að mennta sig sem lögfræðinga við hliðin á því eða eitthvað. Og fer miklu meiri fókus og tími í það hjá þeim heldur en hjá mér í tónlistina. Og þetta, það sem að ég hef svona í gegnum ferilinn séð er að mér finnst þetta oftast vera heilbrigðustu einstaklingin. Þeir sem að hafa eitthvað við hliðin á fótboltanum. Og svona, þú veist, besta dæmi er kannski svona sem maður upplifir í New York að þú veist, þar eru náttúrulega strákar komnir að hátlega vel að spila með sínum landsliðum og svo framvegis og þar fannst mér ég alltaf upplifa sko heilbrigðustu einstaklingana þá sem voru með eitthvað hliðin á fótboltanum. Hinir voru, þú veist, ég ætla bara að lega mér að segja það, bara svolítið týndir í einhverju verslunafíkn eða gamla fíkn eða, þú veist, af því að þetta er bara svo mikil frítími sem þú hefur einhvern veginn og þú veit að fá svo rosalega adrenalin kick út úr æfingum eða leikjum sérstaklega og þá er bara svolítið erfitt að, skilur, vera bara 3 tíma virkur á dag og svo bara einhvern veginn ekkert og þá sér maður að þeir sem að hafa ekki haft mikið annað heldur en fótboltan að þeir leitast svolítið í ykkur svona óhollari hluti til að bara halda sér virkum yfir daginn og jafnvel að spila tölvuleiki 8-10 tíma á dag, skilur, veist, og þannig að þess vegna allavega rauði þráðurinn svona eins og ég hef séð þetta í gegnum ferilina, þeir sem hafa haft eitthvað við hlið fótboltans, það eru nánast alltaf þeir sem eru svona ef maður má orða það þannig innan gæsalappa heilstiftustu einstaklingarnir
þannig að ég vil meina að það hafi hjálpað mér rosalega mikið bara að hafa alltaf einhverjar græjur inn í stofu sem að ég þá, og svo skrifa niður einhverja texta og það þurfa ekki að vera bestu lög í heimi sko, en ég bara gera eitthvað sem mér finnst gaman og uppbyggjandi fyrir sjálfa mig. Þannig að ég allavega þar að mér finnst það mjög mikilvægt fyrir alla að hafa eitthvað annað við hliðina af því að eins og ég segi, þetta tekur ekki það mikinn tíma af deginuðinum í raun og veru. Þó þetta sé að sjálfsögðu mikið álag líkamlega og allt það, en þá ertu samt ennþá full virkur með heilan í 10, 11, 12 tíma eftir æfingar. Þannig að já, ég allavega sterkur á þeirri skoðun sko, að það sé hollt fyrir alla að hafa eitthvað við hliðina á. Ég held líka að við tökum pólinn út frá bara sjálfsmyndinni, en þá held ég að þú veist þegar hvað ætlar að gera, þú ert ekki fótboltamaður lengur, hvort sem það þú ert orðin 38 ára og getur ekki spila fótbolta, eða hvort sem það þú lendir í slíta krossband eða slæmin heimil og kemst ekki tilbaka, veist, fyrir mér þetta eitthvað sjálfsmyndir að geta hengt sig á eitthvað annað, auðvitað á maður kannski bara hengja sjálfsmyndir að maður sé góði vinur og maki og eitthvað svona dæmi, skilur, en þú veist að það sé ekki bara fótbolt sem skilgreinir mann sko, því að þú veist, það margir lendi í alls konar vesni, þú veist, við að díla við að vera ekki lengur íþróttamaðurinn, skilur. Algjörlega, og ég finn það alveg núna, þú veist, nú maður orðinn 30 og maður svona sér að styttst í annan endan á þessu að þá þetta alveg erfitt, sko, að því að og eðlilega, ég meina, þú búin að vera í fótbolta síðan 5 ára og þetta hefur kannski verið að skemmtilega sem þú hefur gert og allt í einu ætlar að fara einhvern veginn snúa þér að einhverju öðru og þig kannski langar það ekki einu sinni en bara líka með leyfi ekki lengur að vera á hæsta leveli og ég náttúrulega lendi bara núna að vera samningslaus og þá maður náttúrulega ekki í kringum liðsfélag og mæti klefan og veri í fótbolta og maður fattar einhvern veginn bara svona og þú getur alveg tekið hvaða dæmi sem ég meina bara segðu við lögfræðing fertugan bara herru, þú getur ekki lengur eðlilega verða menn aðeins viltir einhvern veginn og bara svona hvað núna þannig að aftur kem ég að því að þá finnst mér svo mikilvægt að og ég kannski gott dæmi það því að ég get alveg viðurkennt að ég var þarna algjörlega bara skilgreindi með einhvern veginn gjörsamlega dagurinn minn fór bara í það að ég er bara fótboltamaður og ef ég tapaði þá var ég bara brjálaður úr daginn eða skilur eða vanna þá var ég glaður og svo fattaði maður að þetta var kannski ekki alveg heilbreytt sko og þá svona fór maður að opna augun fyrir þú veist að ég svona teki alls konar tímabil aðlaði þetta með tónlist en líka að lesa eða hlusta á podcast eða þú veist að maður fer bara svona pæli öðrum hlutum og vill einhvern veginn reyna að stækka sjálfa sig sem manneskju að því að lokum það auðvitað mikilvægasta og eins og þú segir þú veist að hvernig maki maður að vinnur að þú veist ekki allir sem eru sammála það að það mikilvægast í lífinu einhvern veginn tengingarna við annað fólk og þú veist og þá fer maður bara að skoða svoleiðis hluti og ég þú veist sko já bara þakkláttur í rauninni fyrir að ég hafi áttað mig nógu snemma á þessu af því að þú veist, svo auðvitað eru stundum bara svona lítil wake up call hjá mamma og pappa eða eitthvað gummi átti ekki orðið 40 pör á skóm eða skilur mig og maður svona, já, wow, veist, ég fattaði þá svona, ég alveg stundum að detti í eitthvað svona, eitthvað tendensa sem ég þarf ekki að vera detti í eða ekki gefa mér eitthvað ánægju í 10 mínútur, sko en þá, veist, tónlisti til dæmis fyrir mig eitthvað sem að lifir miklu lengur og gefur mig miklu meira og ég get gefið af til fólks og það eitthvað svona svo miklu jákvæðara við það að setja tíma minn þangað heldur en að fara í Call of Duty eða eitthvað. Fattur hvað að hugsa? Já, úrstu rauninni bara gera eitthvað sem hefur tilgang og að gera það sem gefur eitthvað sælu í augnablikinu. Já, basically, sko. Það rauninni, sem töluvert hollara held ég. Já, ég held það, sko. Og já, eins og ég sagði þetta hefur verið svona rauði þráðurinn finnst mér í gegnum ferilinn, sko. Að sjá þá sem eru með eitthvað svona uppbyggilegra við hliðin á fótboltanum. Þeir eru oftast svona heilstiftari einhvern veginn í samskiptum og öðru, sko. Ég er náttúrulega litaður og því ég er náttúrulega maður stemdi á að vera aðdur maður í fótbolta og síðan fór svo draumur en þá var ég bara heppinn að ég var búin að vera í sálfræði í 3 ár reyndar og hafði ekkert þvílík mikið, hafði ekkert eitthvað gigantískan áhugaði en þá greip hún mig og bara tók allan kraftin úr sem ég var búin að leggja í fótboltan og þá einhvern veginn annað sem tók við mér en auðvitað er ég litaður sem ég segja náttúrulega bara nei og bara leggja allt í fótboltan og bara var ekki rækki sig sem bara, þú veist tala með var ekki að vinna neitt og bara ætla að góða þennum maður og það er leiðir líka skilur en en ég er pínlítar en var þetta tónlistina ertu setur þú sömu kröfur að þar og í fótboltanum ertu með eitthvað svona markmið þú veist, hvað langar að gera? Já, þú veist, ég er ekki træddur að segja það mér langar að vera top 10 listamaður á Íslandi eitthvað tímann, sko ég er bara að semja lög á íslensku og
þú veist, mér langar bara að geta gefið að mér til fólks, það svona þú veist, ég held ég hafi fattað svona okkur tímabili að það sé svona mitt að ég held að ef maður leggur svona mikið á sig og eyðir svona miklum tíma í eitthvað hlut, þá held ég að koma alltaf svona lokum eitthvað spurning hjá manni, af hverju að þessu og ég held ég hafi gengið gegnum svona mismunandi tímabil með fótboltan, af hverju ég að þessu sem betur fyrir oftast að því mér finnst það gaman, en stundum hefur maður hugsað að ég er bara að fá fín laun og ég ætla bara að halda þess áfram, skilur þannig maður hefur fengið svona nokkur af hverju maður er að þessu í fótboltanum, en það er einhvern veginn aldrei verið spurning með tónlistina, það er einhvern veginn alltaf bara gleðin og að gefa að mér það hefur aldrei orðið einhvers konar svona nánast þráhyggja að verða að gera tónlist út af einhverju öðru, eða skilur þú veist, tónlistin hefur alltaf verið fyrir mig bara, mér finnst það svo gaman að fara inn í stúdíó og sjá eitthvað gerast, hitta einhverja félaga sem að kunna gítar, spila með þeim þú veist, að sjá einhverja aðra syngja með manni eða vera í hóp sem er að gera eitthvað tónlistatengt saman, það hefur alltaf verið bara hrein gleði en svo, þú veist málið kannski væri þetta öfugt, gefum okkur það ég hef bara stemt á að verða tónlistarmaður bara, og lagt mig allan í það þá hef ég kannski upplifað fótbolta sem svona djöfull er alltaf gaman að hitta félagann og fara í fótbolta það er líka alveg spurning hvort síðan maður verði tónlistarmaður og þá allt í einu vaknir maður á miðvikudegi og bara Jesus maður, ég nenni ekki að syngja þarna skilur þá er það orðið eitthvað skonar þú veist, þú ert skikkaður á æfingar af liðinu þínu innan gæsalappa, þú átt bara að mæta hérna klukkan 9 og þá er morgumatur og svo er æfing 10 versus það fyrir mig tónlistin alltaf verið svona, hei, nú langum að gera lag hei, ég ætla að hringja einhvern og hittast og gera tónlist skilur þú veist, þannig að ég veit ekki alveg þannig að þetta er kannski munur work and play kannski, eða þú færi meira bara frelsi í rauninni akkurat, og það er það sem ég stundum svona hlegið að tónlistin er ennþá, það er miklu meira frelsi þar ennþá hjá mér, ég geri bara akkurat það sem þetta eftir í hug. Þegar þið langar og þú ákveður sjálfur hvernig þú átt að gera á allt þetta, akkurat. Það ert ekki bundin ákveðin tíma, sem er akkurat þannig þegar þú fer út að leika í fótbolta með félagunum, þú bara, herru, ég ætla að taka skæri núna og reyna að skjóta, þá gerur það bara, versus það að þú ert í atvinnumannlið, þá var þjálfarinn bara búin að leggja upp leikinn svona og þú átt að senda þangað ef þú kemst í þessa stöðu eða eitthvað, skilur, þá er búin að taka á þér svona aðeins þetta frelsi, sem að fyrir mig sem kreatívan einstakling er svo ótrúlega mikilvægt að hafa. Þú veist að ég oft lent einmitt í svona einhverjum umræðum við fótboltafélaga varandi þetta, þú veist, herru, finnst þið þægilt að hafa svona mikinn strúktúr í öllu eða ekki? Og sumir eru þar að þeir bara elska að vera í svona strúktúr á meðan að mér finnst eiginlega skemmtilega að vera ekki of miklum strúktúr, að bara svona svolítið spila eftir flæðinu og hvað ég sé og allt þetta sem maður þarf ofta að gera, en leið og mér finnst þér orðið of mikið bara svona þetta á að gerast að mér finnst þá einhvern veginn er búið að taka smá svona spennun og gleðina úr því fyrir mig en þetta finn ég mjög mikið þegar ég fer inn í stúdíu og gera tónlist að þá er bara spenn og gleði að því ég er í rauninni og kannski ég heldur ekki með eitthvað það mikla væntingar, ég er svona hef kannski trú á okkur lagi sem ég ætla að gefa út, en það má alveg fara í svolítið hvað átt sem er og þá verður einhvern veginn svo gaman að sjá loka útkomuna því að þetta er svo mikið svona kreatífur prósess sem er í gangi. En svo hefur maður auðvitað ekkert haft tíma alltaf til að sinna báðu í rauninni eins vel og maður vill. Svo að bæði í fótbolta og tónlistinni. Að stundum hefur eiginlega fókusinn og þar aftur máli deilum hvort það sé þá sniðugt að vera með tvennt eitthvað í gangi, en fótboltinn hefur náttúrulega oftast tekið rosalega tíma á tónlistinni, en á meðan þetta er svona þá er ég bara fótboltamaður númer 1 kannski og svo, kemur tónlistin þar með, en stundum hef ég alveg fundið að, maður er líka bara á leiðinni í rútunni í leikir, maður fær eitthvað góða hugmynd í hausinu og fer eitthvað í síman bara, skilur það, sem hefur kannski verið svona frekar glórulega stundum, þannig að það má kannski flippa við að ef maður hefur valið að vera tónlistarmaður þá er kannski fótboltinn verið þetta frelsi fyrir mann, en núna allavega upplifið ég þannig að tónlistin er svona þetta frelsi og happy place ef maður sletta og fótboltinn kannski, auðvitað finnst mér oft mjög gaman í fótbolta en það er náttúrulega bara meiri svona vinnan mín basically, eins og það hefur verið síðustu ár. Þú lifnar allan
litnar ennþá meira við þú byrjar að tala út. Anskotin, það eitthvað merki örugglega. Mér langaði til að stoppa þáttina aðeins og þakka styrktaraðilum podcastins, en Lavazza og Sumac eru trausti styrktaraðilar ásamt þeim sem ég nefndi í byrjun, ásamt Sportförum og Your Super. Og Lavazza alvöru ítalsk kaffi, hylki sem umhverfisvæn, kolefnisjöfnuð og passa í allar Nespresso-vélar, og ég búinn að vera að dæla þess í mig, enda mikill kaffikall, og ég mæli eindregið með kaffinu frá Lavazza, enda eru að tala framúrskarandi ítölsk bragðgæði þar. Sumac náttúrulega bara langbesti veitingastæður á Íslandi. Ég búinn að vinna mikið með grillu lambarífunar undanfarið, og ásamt því smakka grilluð kjúklingalæri, fyrir náttúrulega alltaf í grilla ostursveppi og grillar halloumi líka. Það mjög gott. Ég mæli með hummusin og flatbrauð, og ef þú ert í ekstra góðum gír þá ferðu náttúrulega bara í sjörétta matseðilinn sem mese og tekur ég vel vínpöru með. Og ef þú vilt bara fagna einhverju, eiga góða stund með vinum eða fjölskyldummeðlimum, eða eiga bara í góðri upplifun í góðum anda sem jákvætt starfsfólk ríkir og góðum matur þá tikkar Sumac í öll þessi box. Og ef þú ert ekki búin að prófa frá Sumac, þá ættir að gera það. Og ég get sagt það að þú verður ekki svikinn, af því að þetta sá allra besti staður sem þú getur farið á ef þú vilt fagna einhverju eða gera vel við þig og þína. Takk kærlega fyrir að hlusta, og ef þið eru í stuði þá með ég fara á YouTube og subscribe á podcast-appinu og gefa mér einhvern og followa mig á Spotify. Annars bara þakka ég ykkur kærlega fyrir að hlusta, af því að án ykkar þá væri engin þáttur, þannig að ég verð alltaf fyrir miklum bara jákvæðum tilfinningum þegar ég hugsa út í það að þið séu að taka tíma frá ykkar degi í að hlusta og horfa á mig, og ég virkilega ánægður með það, og það heiður fyrir mig, og takk einlega fyrir að gefa ykkur tíma í að hlusta það sem gestirnir og ég höfum að segja. Takk hérlega. Hvaða bók átt mest áhrif á þig og hvað lærðir af henni? Sko, það náttúrulega Alchemist, fannst mér mjög góð. Svo hef ég lesið Jordan Peterson líka, 12 Rules for Life. Mér fannst hún mjög góð. En ég held að besta bók sem ég hef lesið og svona haft mest áhrif á mig, það bók sem heitir The Moral Animal. Og ég man ekki svona hver skrifa hann akkurat núna, en hún eiginlega þetta var rosa áhugavert að ég las hana líka þegar ég bjó í New York, og ég ætla að byrja á byrjunni. Hún í rauninni okkur mannskepnuna eða manneskjuna sem dýr í raun og veru. Það svolítið verið að tala þróunarkenningu Darwins, að verið að setja upp svona scenario hjá manneskjunni sem svo í rauninni útskýrt úr dýraríkinu. Og mér fannst þetta mjög góð bók, og þetta voru bara svona, ég fekk bara svona mörg svör eiginlega úr henni við svona ýmsum tilfinningum og spurningum sem ég hafði einhvern veginn gengið með, svona. Þannig að ég mæli hiklaust með henni, allavega að lesa hana svona með opnan hug. Þetta eru bara, eins og kannski allar bækur, það eru náttúrulega, maður þarf held ég að lesa svona, það mest allt sem maður les þarf maður held ég að lesa með svolítið opnum hug, og kannski ekki allavega svona second guessa ýmislegt, en mér fannst hún mjög, mjög áhugaverð, og hún einhvern veginn á þeim tíma þegar ég las hana líka búandi í New York, og þá sér maður svo mikið svona allt hvað manneskjan getur orðið og getur ekki orðið, þegar maður sér eiginlega rauna besta og það versta. Og svo, fannst mér oft þeim meira sem ég las í henni, að þá svona ég held hún hafi bara svona pínu breytt mér, ekki hljóma of dramatískur eða of víktur, en ég fekk bara einhvern veginn svona öðruvísi sýn á sjálfan mig, sem var á góðan hátt, Ég svona náði aðeins bara svona, ok, gummi, það alltaf í lagi með þig, Að þá var ég nenni ekki að fara út í díteila, en það var samt bara, ég mæli með þessari bók alveg mjög mikið, fyrir allavega svona þá sem að kannski tengja við mig eða heyra eitthvað og svona, ok. Að mér fannst hún bara útskýrir rosalega margt
eins og ég sagði áðan, einhverjar svona spurningar sem ég hafi verið með og þá svona þetta mér fannst þetta bara áhugavert hvernig þið sett hann upp að vera svo svona útskýra í rauninni með dæmum úr dýraríkinu af því að, veist, að lokum erum við líka partur af náttúrunni Við erum bara dýr. Við erum dýr, já, og það var einmitt eiginlega það sem maður fekk út úr þessari bók, sko, þá var maður bara svona, aha, ok. Og mér fannst bara mjög sniðugt hvernig þeir sett hana upp og af því að þeir voru líka svolítið, sko, þess svona mann í rauninni, af því að þetta ekki beint einhver höfundur sem skrifar þessa bók, heldur þetta meira svona upplýsingar frá ólíkum heimspekingum, pælurum og safna svona saman í eina bók og svo einhvern veginn verið eiginlega útskýra hvað þeir voru að meina og þá tekin dæmi og þetta var bara mjög góð bók og það var vinur minn sem mælti með henni sem að svona, við náðum mjög vel saman sko og ég fór svona þess að forvitnast með hans pælingar í lífinu og þá sýndi hann með þessa bók og það held ég svona það sem maður situr eftir þegar þú spyr mig þá held ég að veri hún sem svona allavega svona ég man mest eftir að ég var svona alveg wow, oft tíðum sko bara svona las ég út kafla og var bara ok, þú veist, þarna fengum við ykkur, þú veist, það svona kom eitthvað ding í hausinn, sko. Kannski, já, ykkur skilninga og kannski bara vankantar við sjálfa sig eða bara meiri samgeng hvert öðru fólki í rauninni. Allt, sko, þetta náði alveg, einmitt, þetta náði alveg allan pakkan, sko, og var mjög þægilegt, sko, ég, eins og ég segi aftur, sko, ég fekk svo mörg svör einhvern veginn við að lesa þessa bók, sko, sem að, þú veist, eins og flestir eru öll svona einhvern veginn leitandi svolítið sko og ég þar alveg klárlega og já, hún gaf mér svona allavega svona þægilegar útskýringar á hinum og þessum hlutum sem að svona maður hafði oft verið að pæla í sko. Moral animal. The moral animal. Já. Ég hljómar mjög vel. Já. Hvað miskilur fólk við þig? Hvað fólk til með að halda með sem ekki rétt? Þessi erfið. Ég veit að ég sé svo finnst mér svo, það svo skrítið að það svo gaman að vera ég sko, að ég svolítið svona, ég alveg hinnar á þessar hliðar á mér sko, en ég veit ekki alveg hvort að fólk miskilji eitthvað við mig, það kannski aðalega mér finnst þessi erfið, ég svona fyrsta sem mitt eftir í hug ég veit ekki hvort að fólk hafi haldið eitthvað tímann ég var í hrokafullur sko. Það var svona stundum eitthvað sem ég fekk að heyra alveg þegar ég var yngri samt. En ég vill ekki meina að ég sé hrokafullur. Kannski var ég hrokafullur eitthvað tímann sko. En það var svona alveg eitthvað sem ég fekk að heyra þegar ég var yngri. Annars held ég, þú veist, að ég sé nú bara svona ég reyni allavega bara að vera eins og ég sama hvort ég sé heima hjá mér eða í viðtali eða já mér finnst þessi mjög erfið sko er eitthvað sem þú miskilur við mig þú kom með eitthvað hugmynd Ég bara hugsaði ef þeir kynntist fyrst já það var bara eitthvað sem ég svona meira en ekki úlíka landsliðinu með eitthvað nei, ég veit það ekki alveg sko nei Þú settir náttúrulega mikla kröfur, ég meina, þú varst kvartari. Má útskýra kvartina gæsalapa kannski? Já. En það var já, guð. Nei, ég var ekki búinn að móta mér einhverja skoðun áður allan áður en ég hittist þér, sko. Ég reyna að hugsa þetta bara svolítið sjálfur, sko, því að maður fer eiginlega svona pæli í hvernig maður hefur verið svona í gegnum tíðina, sko. En það er alveg rétt, sko, ég var sérstaklega í fótbolta held ég að fólk hafa alveg fengið að finna fyrir mér, sko. Já. Svona sérstaklega þegar ég var yngri. Að þá var ég ætlaði bara að vinna leikinn sko. Mér var alveg saman hvað einhverjum öðrum fannst sko. Ég var alveg smá þar sko, sérstaklega ég man bara ef við tökum yngri flokkar sem dæmi ég var bara létt klikkaður sko. Ég var ekki létt klikkaður, ég var bara klikkaður sko. Ég fór bara að hágrenja við tapaði og lét bara menn heyra það sko, og mér var alveg sama en svo var leikurinn búinn og þá var ég bara kurteis, hvað segir maður, kurteisastur, þá var ég bara mjög kurteis og bara, skilur þú er kannski bara það er ekki munur á opinbera gumma og persónulega gumma eða lítill kannski já þú veist, ég held að það sé erfitt fyrir mig að svara því, sko, en ég reyna allavega einhvern veginn að ég held, skilur að
það sem mér finnst mikilvægt sérstaklega í dag að vonandi get ég komið með einhverjum skilaboðum áleiðis til einhverja sem yngri en ég. Já. Ég alveg mjög mikið þar, sko. Þannig að þá vil ég reyna að koma bara fram svona eins og ég Já. En svo má samt alveg segja, þú veist, að auðvitað hefur mér oft liðið illa einum og ég reyna alls ekki að koma þannig svo fram þegar ég hitti aðra. Þannig að þar kannski einhver munur, sko, að þá var maður mjög góður í að setja upp einhverja grímu, sko. Já. Þannig að þar kannski hefur verið stærsti munurinn, en svo auðvitað, mér líður mikið betur í dag heldur en mér leið á sínum tíma. Þannig að núna ég held ég miklu líkari sjálfur mér heima fyrir. Já, þessi erfið, sko, en ég veit ekki alveg hvort að fólk misskilji eitthvað mig. Það kannski að, ef ég tala út frá Íslandi, þá náttúrulega því að bróðir minn mjög þekktur, sko. Það svona eiginlega sem kemur upp í huga núna, sko, að svona, þá hef ég oft verið svolítið svona litli bróðir hans, sko. En það eiginlega öfugt í okkar sambandi, sko. Ég held að ég sé hann stóri bróðir í okkar sambandi, sko. Þannig að kannski fólk misskilji það eitthvað, ég veit það ekki. En það kom allt inn upp í hausinn, sko. Já, annars, ég veit ekki. Er þetta að svara sér, sko? Þú búin að svara sákvæmlega með mörgum vítum, sko. Já. Þannig að ég held að hjólum okkur bara næsta. Já. Hvað helst einu sinni að vera satt sem voru öðrum mál í dag? Eitthvað sem þú þurfti að aflæra? Ok. Já, ég held að einhvern tímann hafi ég haldið svona á persónulegum nótum að ég væri svolítið bara svona ósigrandi, sko. Það var, ég held ég hafi verið svona sem ungur krakki, svona smá forréttindapési eiginlega, sko, að mér gekk vel í öllu einhvern veginn og gekk vel í skóla, gekk vel í fótbolta, var í hljómsveit að syngja. Ég held ég hafi verið smá svona forréttindapési og hélt svolítið ég væri svona einhvern veginn ósigrandi, sko. En svo lenti maður fyrir lest. Nei, en svo einhvern veginn, já, flytt ég erlendis einhvern veginn og það svona breyttist svolítið þá einhvern veginn. Ég held ég sé orðinn svona auðmjúkari í dag og svona með miklu meiri skilning á bæði sjálfum mér og öðru fólki, lífinu, sem auðvitað bara eðlilegt þegar maður verður eldri, sko. Já, en ég held að það sem dettur svona fyrst í hug þarna að, já, ég var svona með eitthvað svona tilfinningu, ég væri svolítið svona ósigrandi, sko. Og ég held að eigi ekkit endilega, þú veist, ef það einhver ungur einstaklingur sem með svona þá tilfinningu, þá myndi ég ekkit eitthvað mæla með því að brjóta þá tilfinningu niður beint, sko, en bara svolítið læra kannski að temja hana. Og ég svona hugsa eða með henni tala núna. Og ég vil meina, sko, að þú veist, þeir svona erfiðleikar sem ég hef gengið í gegnum, að ég hef komið út og þeim einhvern veginn, sko, á miklu betri hátt, sko. Ég finn það bara innra með mér, einhvern veginn, sko, sem mjög, mjög gefandi tilfinning. Það held ég svona fyrsta sem kemur upp í hugan, sko, að svona út frá persónlegu nótum, svo veit ég ekki, þú veist, maður já. En þetta ekki, þú veist, ef við grípum með hann punkt sem varst að koma með, þú veist, ég tengi rosa mikið við þetta, að vera með svona, hvað getur maður, nævi að barslega sína á heiminn, sko. Já, einmitt. Að maður getur bara gert allt og komið ekkert fyrir mann og þú veist, maður sé alltaf bara ánæður og bara leggur sér fram og maður lendur aldrei í neinu. Svo ánæður að setja að segja þetta, sko. Já, ég svo ánæður að setja að segja þetta. Því ég var svona, ég held henni svona, ég gæti ekki, ég yrði alltaf bara hamingjusam. Ég skildi alveg öðru fólk allir, ég verði alltaf bara góður, sko. En síðan það bara hér inn, sko. Nei, þú ert að orða þetta betur en ég, sko. Þetta eiginlega bara nánast það sem ég var að meina, sko. Já, en þetta, saman með þig, ég hefði ekkert viljað sleppa þessari barslegu sín, skilur. Nei, akkurat. En að sama skapi þá, þú veist, já, og ég sammála því, þá þroska mann svona erfiðleika, skilur. Og þá sér maður
sko heiminn ekki alveg að barslega, það maður rauninni bara veita á hættunum en bara hugrakkar að halda áfram, Já, algjörlega. En sko ég held að allavega svona út frá sjálfum er að þá sko ég veit ekki alveg hvort að það hafi verið gott á sínum tíma að það gekk vel í öllu. Ég hefði alveg að einhverju leyti kannski vilja fá eitthvað smá mótlæti fyrr, sko. En að því að eins og þegar ég hugsaði tilbaka, skilur það gekk einhvern veginn vel í öllu og þá fannst mér svo erfitt þegar kom svo mótlæti svona seint einhvern veginn á lífsleiðinni. Seint á lífsleiðinni innan gæsalappa en samt, þú veist að ég fer allavega svona í gegnum mína æsku og ég bara ángríns ég bara hugsa núna lenti í ykkur mótlæti bara frá ég var 0 til 20. Já, ég var settur eins og á bekkin hérna í ykkur fótboltaleik, sko. Skilur mig. Þetta er bara glórulaust, sko. Og ég held þess vegna að, eins og kom inn á áðan, kannski mann hafi verið bara svolítið svona hrokafullur maður yngri, en það var kannski ekki hroki, það var bara eitthvað svona, ég er alveg bara ósigrandi, svona þannig meira sú tilfinning, sko. En svo finnst mér samt rosalega mikilvægt í lífinu, sko, að vera samt með það svona undir niðri. Já. Að mér finnst, sko, þú veist, eins og ég hef upplegað svona mitt mótlæti sem hefur verið einhvern veginn meira núna kannski á 20 árunum, sko, og það hefur mikið verið tengt fótbolta eða fjölskyldulífi, bróði mínum, allt þetta, og þá vil ég vil ekki missa þessa tilfinningu. Ég vil ekki missa að, þú veist, ég mun samt sigrast á þessu, skilur, og það er sér að meina með að vera þessar ósigrandi tilfinningu. Já, ég endaði ekki í Barcelona, en ég er samt mjög stoltur að því hvert ég er komin eða hef komist þrátt fyrir alla þessa erfiðleika, eða skilur að lokum er maður, þú veist, strákur frá Selfossi sem var með eitthvað draum og jú, hann hefur alveg að mörgu leyti ræst, þó að ég hafi kannski verið með klikkaða drauma, en þannig að ég vil ekki missa þessa tilfinningu í lífinu, þá er ég að meina, sko, þú veist, í lífinu að ég mun sigrast á þessu, skilur mig, og það er held ég það sem að hjálpaði mig til dæmis þegar ég fer í gegnum þetta tímabil þar sem að ég er svona hér þunglindur, að ég var samt alltaf með þessa svona, hei, þú veist, ég ætla ekki að sætta mig við þetta, skilur, og ég held að það hafi svona gert að verkum að ég tók skrefið, þú veist, ég ætla bara að fara að tala við eitthvað og bara, ég veit ekkert hvað ég á að gera, en ég ætla að reyna að gera eitthvað. Þannig að ég vil ekki alveg, ég vil ekki láta þá tilfinningu, sko, deyja, en kannski kunna temjana og þú veist, mæta aftur, þú veist, kunna einhvern veginn að setja hann í smá box annars slægið og bara svo já, af því að þá held ég að maður svona finni, eins og þú talaður áðan, svona meiri samkennd við aðra og allt þetta, sko. Sem að er gott oft, en svo að lokum, þú veist, þarf maður líka auðvitað alltaf að geta sett mörk við aðrar manneskjur sem eru heilbrigðar fyrir maður sjálfan, sem hefur náttúrulega verið rosalegur lærdómur hjá mér, af því að já, það er alveg klárlega eitthvað sem að ég þurfti að tilengja mér rosalega mikið, að kunna setja mörk, hvar mörkin er að vera og allt það. Ég held að það hafi kannski líka svona svolítið komið mér úr jafnvægi, sko, að þú veist, að því að þetta er svolítið erfið blanda, sko, að því ég vildi líka gefa allt af mér á sama tíma og ég var einhvern veginn með svona ósigrandi tilfinningu, sko, ég ætlaði bara alla leið, að þá var ég samt tilbúin að gefa rosalega mikið af mér. Og ég held að það hafi alveg verið svolítið erfitt á tímum, af því að ég held, sko, til að taka sig alla leið á toppinn, þá þarftu líka að vera einhvers konar snillingur í að setja einhver mörk við ýmsa aðila í lífiðinu. Af því að þú þarft að vera með ákveðið tunnel vision, eiginlega held ég til að taka alla leið á toppinn. Og ég held að ég hafi ekki kunnað það, eða ég kunni það ekki, það er bara svo einfalt. Og ég held að það hafi verið alveg svolítið mikið, ég svo lélur íslensku, distraction, eða svona það hafi verið svolítið mikið, sko, að ég hafi mist fókusinn allt of oft í raun og veru. Já, þannig að ég held að það sé svona besta leiðin á persónulegu nótum til að svara þessari, það er svona
verið einhvern veginn, ég hafi verið svolítið ósigrandi og ekki alveg séð mig sem brothættan einstakling eins og allir eru sko, ef þú hittir þannig á einstaklingin sko. Það sé svona algjörlega. Já. Hvaða ráð hefur þú fengið varðandi þína sérfræðikunnáttu sem það magna og allt deilaði með okkur? En það ömurlegt að þurfa að vara okkur við því. Það getur verið fótbolti eða tónlist. Já. Ég held sko, ég vil frekar fara svona í jákvæða áttina þarna sko. Ég fengi ansi mörg slæm ráð sko, en ég held að besta svona eitthvað svona sem ég hef svolítið lifað eftir og þetta er kannski ekki, þetta er ekki beint tengt í sparkaðu innanfótar eða spilaðu sé svona, en þetta er meira svona sko, þá fékk ég hérna maður sem sagði við mig að hérna hugsa þetta alltaf svona að það er sama hvað þú gerir ætlaðir í lífinu, það mun alltaf koma hindranir eða próf á leiðinni og annarkvort myndu gefast upp eða að hugsa sér þannig að lífið sé alltaf að setja upp einhverjar hindranir fyrir til að sjá hvort þú viljir það sem þú ætlaðir og mér fannst þetta bara þetta var einhver svona bara aha, ok, ég ætla bara eiginlega basically að lifa eftir þessu sko. Og ég hef svolítið gert það síðan og það mér finnst svo gott að taka þetta með út í lífið sko, og sama hvað ég er að gera, hvað sem það er eitthvað tengt fjölskyldu, vinum, tónlist, fótbolta, allt að, ég er með einhvers konar sýn hver ég vil vera sem manneskja og ég vil reyna að vera góð við aðra, ég vil reyna að gefa af mér ég vil reyna sko að svo getur maður farið niður, ég vil vera góður maki, ég vil vera góður fjölskyldumeðlimur, ég vil vera góður í fótbolta, ég vil vera góður tónlistarmaður að það munu koma einhvers konar próf allstar sama í hverju þú ert að gera og ég held ég hafi alltaf svona eftir þetta náð svolítið að lifa með, lifa eftir þessu sem hefur einhvern veginn hjálpað mjög mikið, þannig að ég vil eiginlega segja þetta hér sko, að svona lífið mun alltaf koma með einhverjar hindranir og próf til að sjá bara hvort þú ætlir það sem þú viltir eða það sem þú vilt og hérna, þú veist sem er sko svo áhugavert eins og núna, þú veist að það er svo gott að vera með eitthvað svona trú, ég veit ekki, þú veist ég trú ekki eitthvað mikið á Guð sko, en þetta er eiginlega orðin svona mín trú núna og þetta hefur virkað hingað til sko, að allir svona erfiðleikar sem ég lendi í, ef ég hef einhvern veginn náð að telja mér þetta áfram, bara gummi, ok, þú veist, haltu einbindingu, ekki missa þig, ekki verða reiður eða bitur eða þungur eða allt þetta neikvæða sem er svo auðvitað dett í, að þá hefur alltaf gerst, það hefur komið einhvers konar svona lítil vellaun handa við hornið og ég lendi náttúrulega í hérna COVID-árinu rosalega í Bandaríkjunum þar sem maður var lokaður inn í íbúð í 3-4 mánuði, ég var nýfluttur og ég var bara svona, ok, hvað er að gera þetta? Ég er loksins komin á svona einhver draumastað sem ég hef stefnt að svo lengi og þarna var, ég veit þetta hljóma ekki dramatískt eitthvað, en þarna var ég bara svona, er ekki bara akkurat verið hérna, lífið er núna bara að henda á mig þessu sem er náttúrulega rosalega einhvern veginn egoístist að hugsa þetta þannig að kemur heimsfaraldur og það er verið að testa mig, en ég ákvað samt að hugsa þetta þannig að því að það hjálpaði mér svo mikið. Ég hugsaði bara, þetta er bara lífið, ég er loksins komin inn á draumastað, virkilega ánægð með liðið, borgina sem ég bý í, en þá gerist þetta. Ok, þú veist, það hefur verið svo öðvöld fyrir maður að gefast upp hana, bara á öllu leyti, einhvern veginn ekki nefnt að æfa, ég hef ekki það dottið aftur í eitthvað þunglindi, ég hef ekki hægt að hugsa almennilega sjálf á mig, þú veist, það hefur verið svo auðvelt bara að hanga heima og ég var reyndar að hanga heima, en ég er að meina bara að liggja upp í sófa og horfa á Netflix allan daginn eða eitthvað og verða bara þungur, en þarna var ég bara með, ok, hei, lífið er að testa mig, koma svo, ég ætla að standast þetta, þannig að ég reyndi að æfa eins mikið og ég gat heima, ég reyndi að lesa, ég reyndi að hlusta á podcast, ég reyndi að stelast út í göngutúr sem að mátti eiginlega ekki, þetta voru náttúrulega glóruleysi tímar, en þarna var ég bara svona, ok, come on. Og það sem gerir svo þetta ár er að
það bara mjög erfitt, en ég alltaf með þetta undir niðri, bara ekki missa hausinn, þú veist, bara haltu þér áfram og svo enda ég á því þetta ár að klúðra víti í úrslitakeppninni, við dettum út bara hræðilegt, þú veist, þetta var bara versta árið mitt á ferlinum í raun og veru, allavega svona, þú veist, erfiðleika séð sem betur fyrir ég datt aldrei aftur í eitthvað svona gamalt far að vera þungur og eitthvað og ég bara svona hélt alltaf þessu inn í mér bara, ok, lífið bara að testa mig, bara bring it, skilur liggu við, bara hérna og ég ætla bara að æfa alveg svo skeppna núna á undirbúningstímabilinu, ég ætla að koma betri ég ætla ekki að, þú veist, ég ætla ekki að leyfa þessu að skemma allt, í raun og veru það var svona hugsunin svo kem ég inn næsta tímabil, það búið að fá inn 2 nýja leikmenn í mína stöðu og ég hugsa bara svona, ok, þetta verður erfitt en ok, bara bring it, þú veist, alltaf hérna skilur ég bara ennþá meira í gymminu, ég bara legg þvíld á mig og svo allt í einu, skilur, við verðum meistarar og ég veit, þú veist, ég fæ smá gæsa og tala um þetta núna en ég var alltaf bara svona í hausnum á mig bara ekki, þú veist, þetta ekki að fara að stoppa þig, skilur, þú ert komin hingað já, þetta eru fáránlega erfiðar aðstæður þú ert ekki búin að hitta mannesku í 4 mánuði að þetta var þannig, þú veist, ég kom bara nýr og það lokar eiginlega bara landamærin og lokar allt í New York bara 2 vikum eftir ég kem þannig ég var ekki búin að ná að kynnast neinum í liðinu ég man eftir 2,5 mánuð þá hringdi held ég að sendi einhver WhatsApp skilaboð á einhvern strák frá Líbíu í liðinu bara að því ég vissi hann bjó nálægt með bara þú veist, geturðu tekið kaffi ja, skilur, ég var bara gjörsamlega einhvern veginn búin að vera á FaceTime auðvitað en ekki búin að fá bara mannlega tengingu í ég ekki eins og grínast, bara í nánast 2 mánuði var ég bara eitthvað en ég var samt alltaf með þessa bara svona sem ég geðveiki að ég vissi hvað ég var að leggja á mig til að komast þangað og það var ekkert að fara að klúðra því einhvern veginn sko. Þannig og þetta eins bara, ég get fært þetta yfir í tónlist, stundum gefum maður kannski út eitthvað lag sem maður heldur að veri rosa vinsælt, verður ekkert vinsælt en þá það alltaf bara svona, alltaf, þú veist bara halda áfram come at me, þú veist, alltaf hérna þetta bara langbesta ráð sem að ég hef fengið í lífinu, bara hvað var það að horfa á lífið út frá þessum augum og þá held ég það mun alltaf eitthvað jákvæmt gerast af því að það svo auðvitað að detta í heimpakkan að skilur mig og ekki misskilja mig, þú veist, ég á daga þar sem að ég bara shit, sko en þá alltaf að hafa þetta samt eitthvað staðar á bakvið bara, herru, þetta bara lífið að testa mig ekki gefast upp basically sko þannig ég held að það sé svona já langbesta ráð svona varandi hvað var að lífið sem að ég hef fengið sko Þú veist til að búin að taka góða sögu bara þrautsegir sko já, í raun og veru, einmitt þegar einhver hindranir koma þá bara gefur í og heldur áfram en ferð ekki niður basically og kannski lýsið það kannski bara með það til dæmis bara landsliðsvalið hefur í daginn já það ekki, jú, ég meina tengst því, ég meina þú stemt að vera að spila í landsliðinu heil lengi já, algjörlega og ég bara gafst ekki upp sko ég var bara með eitthvað childhood dream bara að vera klæða mig í íslensku landsliðsþreyna og spila landsleik og Jesús minn, hvað ég oft verið bara berjandi í borðið yfir einhverju landsliðsvali sko því ég veit alveg hvað ég get sko en það ekkert alltaf þannig að raunveruleikin eins og þinn eigin raunveruleiki nei. þó að hann sé kannski alveg sannur en þá sjá það ekki allir eins og hérna já, svo lókum þá kom landsleikurinn og vonandi verið heitt get ég spila fleiri og það alveg markmiðið ennþá en það var einmitt einhver svona draumur bara í langan tíma Svengast þú náttúrulega út lag já tengt landsliðinu Já, það rétt, það nýkomið út sko ég vildi ég var í landsliðinu í fótbolta sko ég samdi það sem að já, þá var ég ekki búið að velja mig í landslið sko nei. það var svona, byrjaði sem eitthvað djók sko ég vildi ég var í landsliðinu í fótbolta sko en já, það einmitt bók sem ég lesi líka sem heitir Ask and It's Given sko. þá áttu að setja eitthvað út sko þá áttu bara svona að segja já, áttu bara að segja eitthvað hluti sko hérna, ég veit ekki hvort það út við varum að tala um tónlist þá fekk ég svona einn góðan félaga sem spurði hann hvað ég getum spurt þig og hann spurði mig sko sendi ég svona greinjukall með sko að hvort þú sendir alltaf sem með tónlist þú værir ástfangin aha já, þetta eru ansi mörg ástalög sko ég held að þú veist, ég held ég geta alveg verið heiðalög með það lag eins og Án þín, það svona fyrsta ástasorgin sko það alveg þungar tilfinningar sko. Gott lag, sant. Já. Það alveg þungar tilfinningar sko og
En stundum hef ég bara, þú veist, samið líka bara í einhverju gríni, þú veist, leigubílstjóri eitt lag sem meira bara svona grín í raun og veru hóla í höggi, það svolítið bara svona eitthvað flip, skilur. En ég held samt að það sé nú þannig að besta tónlistin komi þegar maður finnur alvöru tilfinningar, sko. Og þú veist, það er lag sem ég er að vinna í núna sem alveg alvöru tilfinningar og mér finnst það mjög gott, sko. En aftur þá veit maður auðvitað ekkert hvernig það síðan hvernig verður tekið í það, maður veit það aldrei. Nei. Með tónlist, það er alltaf svolítið erfitt en þú veist, ekki bara því ég er ástfangin og stundum ímyndaði mig líka, sko. Það er það sem að mér finnst ógeðslega gaman við að semja lög er að maður getur sett sig í spor annara og samið þaðan. Bara, þú veist, það er alveg nokkur ástarlög sem ég á þannig sem er svolítið svona, hvernig myndi mér líða ef, eða veist, já. Og ég vinn alveg svolítið þannig, sko, þó að þú veist, af því að svo er það líka þannig, sko, að þú veist, það eru mörg lög sem er alveg þung, sko, ég á lag sem heitir Dimmar götur sem er svolítið bara svona þunglindi, sko, en mér langar ekkit mikið að vera að semja úr þeirri tilfinningu, sko. Nei, ég skil því. Þú veist, það er alltaf lag 1 og 1, sko, en ég vil frekar reyna þá að sé ástarlag eða eitthvað sem er aðeins svona í ákvæðari feelingu, sko, af því að það svo þú veist, það sem þú getur ef þú semur gott lag, þá ert í rauninni bara að fá hlustandann til að hugleiða í raun og veru, sko. Þú bara svona dettur inn í lagið og textan og ert að hlusta, finnst mér allavega bestu lögin, poplögin finnst mér vera þannig að þú svona, býtu hvað er hann að segja, eða þá að tónlistin sé það grípandi að þú svona, þú ert að keyra, þú ert búin að keyra í 3,5 mínútu en þú manst ekkert hvað þú varst að keyra. Skilur, þú ert bara svona í hugleiðingu sóni, einhvern veginn flæði. Það finnst mér vera bestu lögin, sko, þegar þú nærð því. Taka þig burtu, basically, bara. Í raun og veru, sko. Ég held, mér finnst það allavega að vera, það eru uppáhaldslögin mín, sko. Algjörlega, ég er sammála því, sko. Svona, Jæja, nú erum við alltaf, ég sagði þetta síðast þætti, mér finnst alltaf svo krefandi spurning, ég held að viðmældur líður svo illa því ég spyr hana, en markmið er ekki að, veist, ég er ekki þessi gaur sem að grípa einhverjar fyrirsögnar eitthvað rugl, ég bara vil fá áhafara umræður, sko. Þannig að ímyndaði þér að var ekki að dæma þig og gæti það frá einni skoðun sem gæti þér túlka sem óvissanlegur. Já, fara í næstu, sko, já. Ég held ég verði eiginlega bara svona að leyfa mér að tala út frá því sem bara svona liggur mér mest á hjarta þessa dagana og það er auðvitað eitthvað tengt bróður mínum. Mér finnst þetta að vera árið bara allt of ýkt umræða. Þú veist, ég er að reyna að passa mig hvað ég er að segja en mér finnst samt að mörgu leyti hvert er þetta komið þá ef maður er farin að passa sig á því hvað maður er að segja sem bróðir einhvers aðila og þú veist, ég skal bara vera eins heiðarlegur og ég get hérna, mér er alveg sama. Mér er ekki alveg sama, alls ekki, en ég skal samt bara segja gjörsamlega hvað mér finnst og það er að bróður minn hefur verið opinskáð með það að hann er veikur, þú veist, hann er fíkill og allt það og það er bara hefur verið fáralega erfitt ferðalag með honum í því. Ég er alltaf bróður hans og ég þarf virkilega að vera vakandi og vinna í minni meðvirkni og ég reyni auðvitað eins og ég get að horfa á þetta sem hlutlaus aðili en ég get það ekki, þú veist, það er bara ekki hægt en þú veist, það sem er svo erfitt fyrir mig í þessu er að ég tel mig þekki alla briskleika bróður minns sem eru margir. Hann er snillingur í einhverju en hann hefur alls ekki farið rétt með allt sem hann hefur haft í sínu lífi. Engan veginn, langt frá því. En mér finnst samt ekki hægt, mér finnst bara ekki eiga að vera í lagi að kalla hvert sem er hvað sem er í raun og veru. Og mér finnst ekki í lagi að þú sést dæmdur fyrir að hafa skoðun á því líka. Og eins viðkvæmt og þetta allt saman er að þá sé ég bara ekki og ég hef horft á afleiðingar og fundið fyrir afleiðingunum
sem náinn aðili og ég hef hort á afleiðingarnar hjá öðrum nánum aðilum í tengslum við þetta mál og þá ég að tala þeir sem eru dæmdir af götunni eða hvernig svo það og þú veist, þetta bara ekki þess virði það ekki þess virði að sjá allir þessa reiði fara svo að því að ég sé þetta ekki sem neitt annað en reiði, hatur sem fólk að koma með það engin lausn og þú veist, ég get eiginlega verið heiðarlegur með það sem bróðir einstaklingur sem lendir eða sem að, hvað ég segja, sem undir ásökunum ég hef nánast bara óskað þess að það væri einhvers konar dómur af því að þá væri eitthvað annað lík, þá væri einhver endir og ég held að þetta sé, þú veist ég held að það sem hafi verið svo erfitt í þessu að maður einhvern veginn alltaf að bíða eftir því bara að, herru, ok, svona var þetta nú tökumst við á við það eða nú tekst ég á við það þetta var bara svona en á meðan að ég hef ekkert bara haldfast í hendi hvað verið að tala og hverja lausninnar eru og svo horfir maður á foreldra sína að vera í nákvæmlega sömum hugleiðingum af því að í enda dagsins þá þetta bara eina systkini mitt sem að ég hef alist upp með verið í fótbolta með þú veist, alltaf verið góð við mig og maður bara svona, herru, má ég þá allavega fá einhvers konar frið á sálina og fá einhvers konar lausn eða hver endastöðin eða veist, hvað punkturinn með þessu hvenar má aðilinn ekki að fyrirtæki eða veist, má aðilinn ekki vinna hver dómurinn og hver að dæma veist, og mér finnst bara rosalega hættulegt ef við erum komin á þann stað að það meiri segja dæmt þá sem að eru með skoðanir sem að styggja við skoðunum annara og mér finnst svo mikilvægt að taka það fram já, veist, ég veit að bróðir minn hefur að einhverju leyti komið sér í slæma stöðu í sínu lífi eða veist, hann hefur drukkið of mikið, hann hefur verið ágengur eflaust, en þetta samt bara komið út fyrir öll velsamismörk og eins og ég segi, ég hef aldrei persónulega orðið vitni af einhverju sem glórulaust og ég hef ítrekað að tala við hann sína vankanta eða hans fíkn eða hvað það og ég veit það ekki, maður bara orðin svona, þú veist, þetta litað mig rosalega mikið og áðan að tala einhverja þunga tíma í mínu lífi, auðvitað það mjög mikið litað af þessu og svona hans lífverðni má segja en svo verið að segja hluti sem bara ekki í lagi, þú veist, það bara ekki verið í lagi að segja hvað sem hvað sem og eflaust þetta óvinsæl skoðun veist, þetta samt óvinsæl skoðun ég bara hugsa þetta núna ég ætla bara að leyfa mér að segja þetta þú veist, allavega sem aðstandandi þá þú ert svo gjörsamlega hjálparlaus með sjálfan þig af því að þú ert bara svona, þú ert að horfa á svona náinn einstakling og þú vilt bara einhvern veginn fá smá svona bara frið í rauninni á sálinni og bara fá eitthvað sem getur gripið í, bara sem fast í hendi svona þetta, svona á þetta svona verður framhaldið og núna getið þið byrja að byggja upp eða vinna í einhverju eða þú veist, af því að eins meðvirkur að auðvitað vil ég hjálpa bróður minn bara þetta eina systkini mitt, þú veist, hvað á ég að gera jú, ég hef lært að setja honum mörk og ég fer ekki þangað eða, þú veist, einhvern veginn já, og það hefur gengið mjög vel en svo samt bara alltaf einhverjir triggerar sem að þeirra hlutinni bara fara á langt og þá vil ég bara vera til staðar þetta bróðir minn, skilur þú veist þetta bara einstaklingur sem ég hef alist upp með og þá má fólk alveg kalla mig meðvirt ég get alveg tekið því, sko, þú veist, settið í þessi spór sjálfur, skilur mig veist, eða sjálf, eða bara ímyndaðir þetta bara aðeins en að það eitthvað sem að ég næ ekki alveg að skilja að þú megir þá ekki koma með þína skoðun allavega tilbaka og mér finnst mikilvægt að undirstrika það að ég skil að bróðir minn hefur verið breyskur og allt það og oft í mörg ár rætt við hann eitthvað hvað var fíkn eða drykkju eða hvað það sko
og það má alveg, tala það bara, fólk má alveg, já af því að ég skil, hann opinber persóna, frægur einstaklingur og fólk má alveg tala það eins og það vill, sko, ég tek það ekki einu svona inn á mig, bara vona að hann taki það til sín og bæti sig, en svo samt línan einhvers staðar, sko, að það má ekki bara ásaka hvað sem og það sé bara í lagi, þá held ég að við sem komin bara á villigötur, sko, bara sem samfélag, já, þetta alltaf, ef ekki fara bara inn í næstu spurningu, þetta En geta líka bara velt þessu spurningum fyrir sem þú sagði áðan, sko, hvernig eigum við að gera þetta? Og hvernig kannski, hvenær og hvernig að hleypa einhverjum aftur í samfélagið og allt þetta, sko, með hvaða hætti og kannski verið næsta skref fyrir okkur að ræða þessi mál nánar, sko, spyrja þessi spurning og þóra það að vera með ákveðnar skoðanir að segja hluti því þá fáum við eitthvað út, sko. Ég að segja það, af því að, ég hef hugsað þetta eins og þetta lítur út fyrir mér í dag og ég hef náttúrulega hort á þetta frá svo, þetta er svo náið mér náttúrulega, en eins og þetta lítur út fyrir mér í dag að hann má ekki vinna, eða vinnuna sína, hann má ekki eiga fyrirtæki, hvað má hann? Á hann enda, hvað markmið, eða hvað lausnin? Það að aðilinn enda á götunni, ég næ ekki alveg að tengja þetta allt saman þannig þetta sé heilbrigt og aftur, svo bara ekki lagi að fara yfir ákveðin mörk hvað þú segir einhvern aðila og ég tala nú ekki eins og það hefur fyrir mig verið ennþá bara sögur ég veit ég með ykkur og allt það en ég hef samt lifað með þessum einstakling allt mitt líf og ég hef aldrei séð neitt vont í honum ef þú skilur hvað ég að meina aldrei og ég má á þá að dæma mig fyrir þá skoðun ég er bara að segja mína hlið og ég er að segja satt frá að já, ég hef talað við hann margoft eitthvað sem hvað var að fíkn eða er rétt að vera svona lengi úti þarna er rétt að fara á þessa staði, er rétt að drekka svona mikið allt sem að hefur verið mátt betur fara hef ég reynt að ræða hann og benda á og það má alveg tala það fólk má alveg segja það við hann einhverju aðrir sko fólk má, það má hver sem benda honum á það en allavega sem svona náinn aðili þá bara of erfitt að sitja að því að maður situr eiginlega undir þessum ásökunum að einhverju leyti líka því að maður meðvirkur og maður tekur þetta auðvitað inn á sig þetta eina systkinum hans og mér finnst bara allt of erfitt að mega ekki einu sinni þá taka þá umræðu ég veit það ekki, má það þá ég allt í núna hræddur að má ég vinna mína núna ef ég segi þessa skoðun, skilurðu eflust þetta einhver staðar óvinnsæl skoðun þetta ekki beint skoðun, þetta meira bara svona hvað á að gera það bara eitthvað sem að mig langar bara í alvörunni að vita hvað markmiðið já stoppa ofbeldi ok, frábært en þetta þá rétta leiðin að það megi bara kalla hvert sem hvað sem ásaka hvert sem hvað sem og það sem ég að segja, þá vill ég allavega hafa eitthvað í hendi, bara eitthvað sem að ég get bara, ok, en auðvitað, já svo þetta flókið, kannski gerist þetta þá inn í einhverju lokuðu herbergi og orð gegn orði og allt það, ok, en já, þá skal ég bara sitja þarna og vera svo hálfviti, sko, en að því að þetta bara of erfitt sem, þetta eina systkin mitt, skilur, þetta bara þarna verður þetta bara of mikið, sko, og maður reynir að tækla þetta eins og ég sagði á hann, bara svona lífið með eitthvað test, skilur, og ég ætla allavega að halda áfram með mitt líf og gera það eins vel og ég get, ég ætla að vera eins góður sonur og ég get, eins góður bróður og ég get, eitthvað allt þetta, en þetta hefur alveg verið krefjandi og bara svona hvað besta leiðin fyrir mig, að já, ég get tala við hann, einn og einn, það besta leiðin en þeir sem þekkja fíkn vita að það eru bara x mörg skipti sem að þú átt breyk þar en svo finnst mér bara vont þegar verið að þegar ásakanirnar eru svona alvarlegar og það ekkert sem að ég get hort á og sagt bara ok, það var greinilega svona þá vill maður eiginlega bara fá sönnunina í andliti sko. Eins klikkað á hljómar sko. Svona upplifði ég þetta sem aðstandandi sko. En á meðan að ég verð alltaf bróður hans sko. Og ég vil reyna að gera eins vel og ég get sem bróður hans en ég löngu búin að setja mörk á ákveðna hluti sem að bara hjálpa mér það bara eitthvað sem maður verður að gera þegar maður í
Já, í bara sambandi við alkoholista í rauninni, sko, það bara eitthvað sem maður verður að gera. En að lokum, at the end of the day, þá, hef ég aldrei séð neina vonda hegðun. Það er sem ég er að reyna að koma að og það er bara mín hlið og þess vegna er svo erfitt að sjá þessar ásakanir en fá aldrei neitt sem er bara áþreifanlegt eitthvað eða skilur hvað að reyna að segja. Og það er það sem hefur verið þetta er helst óvinsal skoðun einhvers staðar sko, en svona blasir þetta við mér. Og aftur, þú veist, sjálfsögðu styð ég ekki ofbeldi ef ég segi þetta, eða skilur, maður þarf ég að taka það einu svona fram með, eða fattur þú hvað ég meina? Veist, þetta verður svo glórulaust einhvern veginn, sko, að maður fer að hugsa, býtu, er ég nú að styðja ofbeldi? Bara, nei, bara, ég er bara andstæðingur ofbeldi, sko, ef það er pælingin, en þetta er samt komið svo langt einhvern veginn út fyrir það, sko, bara eins og þetta mál sem er búið í gangi hérna, þú veist, að maður bara svona, maður næri sig ekki, sko. Ef ég nægis ekki, sko. Ég alveg hugsaði þetta bara marg oft, sko, einhvern veginn að hvaðan það kemur. Þetta virðist bara vera eitthvað svona svo mikil reiði hjá þeim sem er að berjast fyrir einhverju fallegu. Þetta er sem að einhvern veginn svo litast yfir. Þetta er flókið, sko. Af því að eflaust væri maður þarf að skilja þeirra eins og þessi maður þarf að skilja hans hlið líka en ég næ ekki alveg hvar hans hlið er ég næ því ekki alveg sko maður þarf alltaf að vera mjög reiður til að fara og segja eitthvað svona einhvern aðila sem þú þekkir sama ekki neitt en hvaðan kemur svo reiði á honum, ég veit það ekki það skilur mig, ég fer bara í alls konar svona pælingar varandi þetta og verða alveg smá heitur þegar ég tala þetta því að mér finnst þetta bara vera orðið allt og mikið sko og sem aðstandandi að maður vill auðvitað vera til staðar en maður á bara einhvern veginn ekki séns og svo er ég kannski einhver aðeins svona opinber persóna líka en þú veist, maður vill bara geta auðvitað haldið áfram með sitt líf og byggt sig upp áfram og þá er bara einhvern veginn erfitt að hafa þetta hangandi yfir sér í lífinu sko, af því að eins og ég segi maður vill þá bara hafa einhverja endastöð, þú veist, hann þarf að afplána þetta eða hann þarf að gera þetta og en svo veit ég þetta maður verður einhvern veginn ekki alveg klókur á þessum pælingum sko en þú veist það sem ég get gert er bara að reyna að halda áfram að setja þessi mörk en svo er eins og ég segi það er alltaf einhver ákveðin punktur þar sem maður kemur bara að því að maður hugsa bara ég er bróðir hann sko þú veist ég ætla alltaf að vera bróðin áfram fattarðu mig þú veist að fólk má kalla mig sem höfður þá að vill en þetta er bara eina systkini mitt og hvað, þú veist er hann á Litla-Hrauni? Nei, ef hann væri á Litla-Hrauni ég myndi örugglega reyna að fara að heimsækja hann á slæði, skilur maður er stundum bara orðinn eitthvað rugglaður í þessum hugsunum hvernig þetta er búið að vera hann er ennþá bara eða, veist, ég get farið bara kíkt í kaffi með honum eftir sko og ég hef aldrei séð neitt sem er eitthvað hættulega hegðun hjá hann, aldrei og það hefur ekki ennþá verið einhvern veginn sannaða fyrir mér en kannski er ekki hægt að sanna það en þá veit ég ekki alveg hvar maður situr eftir sem aðstandandi skilurðu mig? Þetta er bara fáránlega erfitt þetta er bara fáránlega flókið og ég efast að nokkur einhver fullkomin svör við þessu en mér finnst allavega einhvern veginn þurfa að vera einhver endastöð eða manneskjan geti þá fengið viðunandi hjálp eða svör eða hvað sé verið að leitast eftir sko. En ég held að það sé bara eðlilegasti hlutur í heimi að þú farir í vörn þegar það er farið svona langt yfir kannski þegar ásakanir verða það grófar að þú verður bara að segja nei, þetta er of mikið sko. Skilur, þetta er allavega þetta er flókið og sem aðstandandi bara virkilega erfið en þetta er held ég örugglega óvinsæl skoðun einhvers staðar að mér finnst bara að vera hægt að senda boltan fram og tilbaka skilur og fá, veist, en að það þýði ekki að maður sé hræðileg manneskja þó maður sé á einhver aðeins annari skoðun að finnast þetta of gróft eða of mikið hvernig er veist að veist, ég get bara að tala um bróður minn veist, hvernig er veist að honum á netinu eða í fjölmiðlum sko. Og
og það er þetta sem að, er flókið fyrir mann þegar maður hefur einhvern veginn veit eins og ég þekkjan, ég verð þá örugglega að segja það þannig, þá hann er bara góður við einhvern veginn allir í kringum sig, sko, fyrir utan það að ég veit ekki, hann er alkoholisti sem er auðvitað bara fíkn og þá er maður aldrei góður við sjálfan sig aðalega og breytist aðeins sem einstaklingur, já, ég veit það, þetta er bara, ég mun ekki ná neinu svari hérna núna, sko, en mér finnst allavega að þurfa að vera einhvers konar lausnir boðar eða endastöð í þessu, þannig að bara allir geti bætt sig og unnið í sínum málum, sko. Til þess að þurfum við kannski að geta átt í þessum samræðum, sko, annars allt fari í hita kona, sko. Já, ég veit það er einmitt málið, sko, og ég skal alveg hitta einhvern og ræða það, sko, í alvörinni, ég er bara alveg tími í það, sko, en ég veit ég er kannski ekkert eitthvað með bestu sögur í heimi, ég get allavega að tala þetta sem náinn aðstæðandi, hvaða áhrif þetta hefur á náinn aðstæðanda, sem þetta ekki gott, sko. Þegar fyrst kemur upp, maður er þetta bara í viku, bara svona, bara hvað er að gera, sko, bara svona ná áttum, sko. En já, sem betur fer, þá hefur maður haft góða aðila til að ræða við og læra svona að setja sér mörk og allt það, sko, í allar áttir svolítið, sko. Þannig að maður er allavega ennþá svona þokkalega fungerandi sem einstaklingur, sko. En, að sjá mamma og pappa sem að, til dæmis, það hafa ekkert nema verið góð og gert sitt besta, þau takir náttúrulega rosalega inn á sig, sko. Þetta er bara ógeðslega flókið, sko, og svo hugsa maður auðvitað þeir sem eru virkileg fórnarlömb ofbeldis, hræðilegt, Jesús minn, og ég mun ekki geta almennilega sett mig í spór þeirra, ég hef blessunlega aldrei orðið fórnarlamb einhvers hræðilegs ofbeldis, þannig að ég skil það ekki heldur, sko, en já, aftur, þetta er ógeðslega viðkvæmt og ég skil það að þetta sé einhvern veginn hlutir sem þá gerast í lokuðu herbyggi eða eitthvað. Þetta er allavega, finnst mér vera komið of langt, bara einhvern veginn, já, þetta er svona sé þetta. Svona sé þetta. Við endum þetta allavega á positív nótu. Já. Eða mættir einhvers koma einu skilabóð og framfara út lífið til annar eins líka. Hver var þessu skilabóð? Það held ég að svo duttum í áðan, sko, það er þraut, segja hann, aldrei gefast upp. Ég held að það sé 100% mín skilabóð til einstaklinga, að maður getur lent einhvern veginn í öllu mögulegu, sko, og svo, gott ráð sem ég fekk að maður ofta eitthvað svona væri til eitthvað réttlæti, það er eiginlega ekki til, sko. Það er svona, það er góð punktur sem maður þarf að lifa með, sko. Þetta er bara, maður þarf bara að halda áfram, sko. Og hvað sem að það er, maður getur alltaf yfirfært einhverja hluti yfir á fótbolta eins og fyrir mig, sko. Stundum áttu kannski yfir í liðinu og það ekki. Og því finnst það óréttlátt. Það er ekki til sem er eitthvað réttlátt eða óréttlátt. Nei, það er basically það, sko. Þannig að haltu bara áfram. Gerðu þitt besta, haltu áfram. Ég held að það hafi svona allavega skilað mér mínum gleðimómentum og svona stóru augnablikum, það er að maður hefur bara ekki gefist upp, af því að, já, koma alls konar hindranir einhvern veginn, sko, hvað sem maður er innra frá eða utan frá, það hefur klárlega verið það sem hefur svona verið best fyrir mig, sko, það er að gefast ekki upp, sko, og lífið mun koma með hindranir og svo, þá þarftu að vera með augun opin og bara svona, ok, þetta er bara hindrun hérna, en ég ætla að komast yfir hann, sko. Auðvitað að gefast upp, þannig að það er klárlega megin skilabóðin, sko. Aldrei gefast upp. Aldrei gefast upp, það er bara að testa með að koma hindranir. Já. Ég er ekki réttlátt, megin, gef í. Akkurat. Hljómar sem góð lokaorð. Guðmund, takk að þér kærlega fyrir að koma og gefa tími í 24/7. Takk svo leiðis. Og bara hlakka til að fylgjast með þér, hlusta á því og fylgjast með þér og bara sjá næstu skrifa á kappanum, sko. Þannig að takk kærlega fyrir mig. Takk svo leiðis. Legðu þitt að mörgum til að gera betri